So jyst i atgoffa chi ynglyn o'r rhai o'r themau cyffredinol sy'n codi yn Llyfr Ruth, da ni wedi edrych arno yn barod tymor yma. Y prif gymeriadau ydy Naomi a Ruth a Boaz. A mae hwn yn stori ynglyn â pobl sydd drwy brofiadau anodd bywyd yn dewis ffydd dros ofn. Mae hwn yn hanes hefyd, a dyma fydd un o'r pethau fyddwn ni'n ffocysu arno heddiw, yn stori sy'n dweud rhywbeth wrthyn ni ynglyn â calon Duw, yn arbennig calon Duw dros y tlawd, newynog, ffoaduriaid a pobl dilais mewn cymdeithas ac yn y byd. Ac wrth edrych ar daith ffydd Naomi a Ruth, a'i taith nhw efo Duw, gobeithio gallwn ni rhywyniaethu rhywfaint gyda rhywfaint o'i profiadau a'i stori nhw, a gweld sut mae'r un Duw eisiau chwarae rôl yn bywydau ni. So, at yr hanes sydd yn codi yn yr ail bennod yma o Llyfr Ruth. So, i chi'n cofio falle fod yr hanes yn dechrau mewn gwlad arall, gwlad o'r enw Moab. Oedd Naomi wedi gorfod ffoi i Moab i chwilio am fwyd, ond wedyn mae'n ffeindio allan bod bwyd actually wedi dod nôl i Bethlehem. So mae'n neud y daith adre i Bethlehem gyda'i chwaer yng nghyfraith, dim chwaer, ei merch yng nghyfraith Ruth, sydd yn Foabes. Felly, erbyn pennod 2, mae'r ddwy ohonyn nhw wedi cyrraedd yn ôl i Bethlehem. A gallwch chi ddychmygu, chybod, y teimlad yna o ddod adre. Chybod, dwi'n yn siŵr amdano chi, ond dwi wastad yn disgwyl ymlaen i fynd ar wyliau, neu mynd i ffwrdd. Fydda ni ffwrdd pan wythnos nesau'n digwydd bod, a dwi'n disgwyl ymlaen am hynny. Ond dwi wastad yn licio dod adre hefyd. Mae yna rhywbeth arbennig ynglyn â dod adre yn does. Ac felly, i ni'n gallu dychmygu falle, bydde Naomi yn disgwyl ymlaen i ddod adre. Bydde popeth yn iawn ar ôl iddi gyrraedd adre. Wel, na. Doedd hi ddim yn dod adre i le diogel. Doedd hi ddim yn dod adre i ddiogelwch. A hynna oherwydd, mi oedd hi yn wraig ac yn weddw. Ac mewn cymdeithas ar y pryd, doedd yna ddim llawer o ddarpariaeth i ferched yn gyffredinol ac yn arbennig i weddwon. Ac felly mi oedd hi'n dod nôl i Bethlehem fel person bregus iawn, fel person vulnerable iawn. Ond mi oedd yna un darpariaeth gan Israel i helpu pobl oedd falle ddim yn gallu, neu ddim efo'r modd i ofalu ar ôl i hunain. Mi oedd yna un deddf arbennig yng nghyfraith Moses, oedd yna mwyn gofalu ar ôl y tlawd, i ofalu ar ôl gweddwon, i ofalu ar ôl yr amddifad a'r ffoaduriaid. A mi oedd hwn yn un peth oedd yn neud Israel yn unigryw ymhlith y cenhedloedd. Mi oedd y cenhedloedd eraill ar y pryd ddim yn darparu ar gyfer gweddwon, a ddim yn darparu ar gyfer ffoaduriaid ac yn y blaen. Ond mi oedd hwn yn un maes lle oedd Israel yn olau i'r cenhedloedd. Oedd yn neud nhw'n wahanol i'r cenhedloedd eraill. A dyma oedd deddf y lloffa, yn Saesneg, yr gleaning laws. Ac i ni'n dod ar draws hanes am sefydlu hwnna yn Leviticus 19. Ac ni'n darllen amdano fe fel hyn. Mae ar y sgrin. Pan fyddi di'n casglu'r cynheuaf, rhaid i ti beidio casglu'r cwbl o bob cornel o'r cae. A phaid mynd drwy'r cae yn casglu popeth sydd wedi adael ar ôl. Paid casglu'r grawnwyn sy'n dy wynllen i gyd, a phaid mynd drwy'r wynllen yn casglu'r ffwyth sydd wedi disgyn ar y llawr. Rhaid i ti adael peth i bobl dlawd ac i'r rhai sydd ddim yn bobl Israel.
fi ydy'r arglwydd dy ddew di. A chi'n gweld beth oedd yn digwydd fan hyn? Oedd yn baked in i ddeddfa Israel fod yna ddarpariaeth, fod yna dosturi yn cael ei ddangos i'r bobl oedd yn gweld hi'n anodd, pobl oedd yn ffoaduriaid, pobl oedd yn bell o adre. A mae'r ddeddf yma yn un clyfar iawn, oherwydd chi'n mynd i cael bach o fel Marxist critique o'r ddeddf yma nawr. Oedd e'n glyfar iawn oherwydd mi oedd i ddechrau, mi oedd e'n torri monopoli y tirfeddianwyr a'r bobl efo arian. Mi oedd e'n rhwystro y bobl bwerus rhag cymryd y cyfan mewn i'w sgubor nhw i hunain. Oedd e'n dweud bod nhw ddim yn cael wneud hynny, mi oedd nhw ddim yn cael monopoli. A wedyn yr ail beth yw, oedd e'n rhoi cyfle i'r bobl fwy tlawd weithio am ei bwyd. Hynny oedd e ddim yn rhyw fath o, wel, just dewch chi'n sgubor ni a newn ni roi handout bach i chi. Oedd e'n rhoi cyfle i bobl fynd allan i'r caeau i gasglu'r bwyd dros nhw eu hunain. Felly mi oedd yna urddas i hynna, yn doedd? Mi oedd e'n gyfle i bobl weithio am ei tamed. A dwi'n meddwl fod y ddeddf yma yn gosod her i gymdeithas heddiw. Wrth i ni fel Cristnogion weithio trwy rhai o'r issues yma, fel sut da ni yn dangos tosturia, sut da ni yn helpu pobl. Achos da ni yn anffodus yn byw mewn cyd-destun gwleidyddol a diwylliannol, le yn hytrach na bod ni'n helpu y pobl sydd angen cymorth, da ni'n byw mewn cymdeithas yn gynyddol sy'n actually yn rhoi'r bai am broblemau cymdeithas ar y bobl sydd heb ddim. Mae yna arweinwyr gwleidyddol yn does, yn neud lot o capital ac yn ennill tir ar hyn o bryd, nid drwy helpu ffoaduriaid, ond drwy roi y bai ar ffoaduriaid. Mae e'n fwy amlwg mewn gwlad dros y môr, ond mae'n gynyddol yn dod yn thing yn drist iawn yn gwlad ni, yn dydy, lle mae holl broblemau cymdeithas yn cael ei lympio ar yr arall, y pobl sydd falle yn wahanol i ni. Ond da ni'n gweld fan hyn yn dydan, fod hwn ddim yn rhan o galon Duw. Mae calon Duw o blaid yr anghenus. Mae calon Duw o blaid y rhai sy'n ffeindio eu hunain yn ddigartre. Mae calon Duw o blaid y ffoaduriaid, y gwan, y dilais, gweddwon ac yn y blaen. Nawr, nid mudiad ymgyrchu gwleidyddiol ydy'r eglwys per se. Ond eto, os da ni'n edrych ar hanes fel yr hanes sydd gyda ni fan hyn yn Ruth 2, ac edrych ar rhai o'r pethau mae rhai o'r proffwydi yn dweud ynglyn â cyfiawnder, gan gynnwys pethau fel cyfiawnder economaidd ac yn y blaen. Fel Cristnogion, mae'n bwysig bod ni'n edrych be mae'r Beibl yn rhoi fel arweiniad i ni ar gwestiynau gwleidyddol, ar gwestiynau economaidd, ar gwestiynau ynglyn â helpu pobl sydd falle wedi ffeindio hunain mewn lle anodd. Digwydd bod, o'n i ddim yn gwybod bod Martin wedi dewis yr emyn Dyma Gariad fel y Moroedd, ond awdur yr emyn yna oedd Gwilym Hiraethog, fel oedd Martin yn dweud. Ac yn ogystal â bod yn weinidog yn y 4 ganrif ar 15, mi oedd Gwilym Hiraethog yn enwog iawn hefyd am fod yn radical gwleidyddol. Mi oedd yn un o arweinwyr cynnar rhyddfrydiaeth, oedd eisiau dod ag egwyddorion Cristnogol a dod â newid cymdeithasol o ganlyniad i'r newid cymdeithasol. A mi oedd pobl yn cyhuddo Gwilym Hiraethog am ddod a gormod o wleidyddiaeth i mewn i'r eglwys.
A be wedodd Gwilym Hiraethog oedd, os da chi eisiau taflu politics allan o'r eglwys, mae rhaid i chi hefyd daflu'r Beibl allan o'r eglwys, oherwydd fod holl wleidyddiaeth y byd yn y Beibl. A dwi'n meddwl bod ni'n gweld hynna yn Ruth pennod 2. Da ni'n cael astudiaeth achos o be mae calon Duw, sut mae calon Duw yn delio efo issues ynglyn ag anghyfiawnder. Sut mae calon Duw a holl gyfraith a teyrnas Duw yn helpu pobl yn ymarferol fel hyn. So be bynnag, digon o hanes Gwilym Hiraethog yn ôl at Ruth a Naomi. So, ni'n gweld yn Ruth 2 fod yna ddarpariaeth ar gyfer y pobl digartre yma, y gweddwon yma, yr ffoaduriaid yma. Ond mae yna fwy yn does i adeiladu rhywun lan na just roed help ymarferol. Oherwydd mae urddas pobl, dignity pobl yn bwysig hefyd. Nid dim ond lles ymarferol pobl. So fod yna ddarpariaeth yn yr hanes yma yn Ruth 2, y darpariaeth ymarferol, doedden nhw dal ddim yn rhydd go iawn nag oedden. Mae'n siŵr mi oedd yna rhyw fath o gywilydd cymdeithasol o orfod mynd i'r ceia ar ôl pawb arall i nôl rhywfaint o'ch bwyd. Mi oedd y ffaith bod nhw'n gorfod mynd i'r ceia ar ôl pawb arall. Oedd pawb yn gwybod bod pethau'n anodd arnoch chi. Mi oedd pawb yn gwybod bod chi mewn rhyw fath o dlodi. Mi oedd yna stigma, mi oedd yna rhywfaint o gywilydd cymdeithasol yn dod gyda hyn. Ac hefyd falle wnaethoch chi sylwi, yn ystod rhyw fath o subplot i'r darlleniad o Ruth 2, oedd y bydde pobl oedd yn gorfod mynd i'r ceia i chwilio am fwyd, yn arbennig gwragedd a merched a gweddwon, mi oedden nhw'n vulnerable hefyd i ymosod arnyn nhw yn gorfforol. Oedden nhw'n vulnerable i ymosod arnyn nhw yn rhywiol hefyd. Oherwydd mi oedd pobl yn gwybod, wel, mae'r gwragedd yma, maen nhw angen pres, felly newn ni gymryd mantais arnyn nhw ac yn y blaen. Felly mi oedd yn drist iawn, mi oedd yn serious iawn y sefyllfa oedden nhw'n cael ynddo fe. Ac mewn cyd-destun felly, mewn cyd-destun lle mae merched a gwragedd yn cael cymryd mantais arnyn nhw, yn cael eu camdrin, wrth gwrs mae yna ddynion yn does yn gwneud y drwg. Mae yna ddynion yn cymryd mantais. Ond yn yr hanes yma, mae gyda ni ddyn, Boaz, sydd ddim yn cymryd mantais. Mae gyda ni ddyn sy'n bod yn anrhydeddus, a mae gyda ni ddyn sydd yn darparu yn hytrach na just cymryd. Ac i ni'n gweld fan hyn fod Boaz yn dangos i ni rywfaint o gariad a tosturi a chalon Duw. I ni'n gweld, dwi'n meddwl, yn yr hanes yma, fod yr efengyl Gristnogol bod y newyddion da i'r person cyfan. Nawr, pam bod fi'n meddwl bod yr hanes yma'n dweud hyn? Wel, i ddechrau, mae yna ddarpariaeth just hollol ymarferol yma'n does. Mae yna fwyd yn cael ei darparu. A weithiau, mae pobl just angen bwyd y dydyn, tyfod. Ond y pwynt yw, dydy ddim yn stopio fyna. Mae'r ffordd mae Boaz wedyn yn trin nhw gyda anrhydedd, yn trin nhw gydag urddas, yn adresio i hangen ysbrydol nhw ac adeiladu a roi hyder iddyn nhw yn eu hyrddas hefyd. A mae hwnna'n atgoffa ni fod yr efengyl Gristnogol yn newyddion da'r person cyfan. Mi ddyle fe fod
Fyddai fe helpu'n anghenion materol, ymarferol ni, ond mae e hefyd yn delio gyda'n calon ni. Mae e'n delio gyda'n meddwl ni. Mae e yn rhoi urddas i ni. Mae e'n cymryd y person mwyaf cyffredin ac yn dweud wrth y person yna, mi wyt ti yn werthfawr yng ngolwg Duw. Mae e'n cymryd y person mwyaf tlawd a dweud, mi wyt ti yn blentyn i'r brenin. A dyna yw yr efengyl cyfan, ynddo fe? A be dwi'n hoff iawn am hanes Ruth yw bod y ddau ochr yma yna. Dyn nhw ddim yn cael eu gwahanu. Mae yna ddarpariaeth ymarferol, ond mae yna ddarpariaeth ysbrydol hefyd sy'n helpu y person ddarganfod i gwerth mewn perthynas efo Duw. A dwi'n meddwl fod y model yna eto yn gosod her i ni fel eglwys. Achos mae gwahanol draddodiadau yn yr eglwys, a hefyd gwahanol personalities o fewn yr eglwys, yn tueddu bwysleisio un neu'r llall. So mae gyda chi rhai Cristnogion yn does sydd yn rhoi'r pwyslais i gyd ar bod ni angen dangos cariad Duw mewn ffordd ymarferol. A mae hwnna yn bwysig iawn. A wedyn mae gyda chi rhai Cristnogion sy'n rhoi y pwyslais i gyd, da ni angen pregethu y gair. Dyna sy'n bwysig. A mae hwnna yn bwysig hefyd. Ond dwi'n mynd i awgrymu bod dim un o nhw, yr dangos cariad ymarferol, na just pregethu'r angel, bod dim un o'n nhw ar ben ei hunain, actually yn rhoi yr efengyl cyfan i'r person cyfan. Mae'r ddau beth trwy y Beibl, a ni'n gweld yn fwyaf clir yng ngweinidogaeth Iesu Grist ei hun. Mae ddau beth yn dod efo'i gilydd. Da ni angen helpu pobl yn ymarferol, ochr yn ochr, a dweithio nhw bod Duw yn caru nhw. Mae'r ddau beth yn dod gyda'i gilydd. A da ni'n gweld hwnna yn hanes Ruth fan hyn. Wrth bod nhw'n derbyn y cymorth ymarferol, ond bod nhw hefyd wrth bod Boaz yn trin nhw gyda anrhydedd, wrth bod Boaz yn rhoi urddas yn ôl iddyn nhw, da ni'n gweld rhywbeth o galon Duw yn anrhydeddu pobl fan hyn hefyd. Mae yna un dyfyniad dwi'n hoff iawn, un o fy athrawon ni yn y coleg, Denzil Morgan, nath bregethu yma llynedd rhywbryd. Gyda fe llyfr sy'n edrych ar hanes Cristnogaeth yng Nghymru trwy'r 20fed ganrif. The Span of the Cross yw enw'r llyfr. Ac yn reit ar ddiwedd y llyfr, mae e'n dweud fel hyn, evangelicalism, divorced from radical and wholehearted social responsibility, will fail and will deserve to fail. Yna'n ddweud mawr, ynddo fe? Sef, mae rhaid ni bregethu'r gair oes, ond os na fyddwn ni'n dangos y gair ar waith yn bywyd, yn tosturi tuag at bobl, tuag at gymdeithas, tuag at yn gilydd, yna bydd yn ffydd ni yn farw. Mae angen i'r ddau ddod gyda'n gilydd, a dyna pryd mae'r efengyl Gristnogol ar ei dystiolaeth fwyaf clir. Wedyn y pwynt olaf o'n i eisiau codi o'r benod yma. Sef, mae gyda ni'r cymeriadau, mae gyda ni Naomi, mae gyda ni Ruth, a nawr mae gyda ni Boaz. Boaz oedd y dyn cyfoethog, y dyn llwyddiannus falle, dyn busnes llwyddiannus. Oedd yn dyn o statws, yn dyn pwerus. A maen nhw'n dweud yn dydyn, with great power comes great responsibility. A mae pobl gyda pwer, gyda dewis yn dydyn. Maen nhw'n naill yn defnyddio pwer i reoli dros pobl eraill, neu maen nhw'n defnyddio pwer i wasanaethu pobl eraill. Ac yn Boaz fan hyn, da ni'n gweld rhywun sydd yn dal pwer yn ei ddefnyddio fe mewn ffordd sydd yn unol â calon Duw. Da ni'n gweld rhywun yn defnyddio pwer i wasanaethu pobl eraill.
mae Naomi'n gofyn i Ruth, o cai pwy nes di endio lan yn gweithio ynddo fe. A ddim cyd-ddigwyddiad oedd e bod Ruth wedi endio lan yn gweithio yng nghau Boaz. Rhagluniaeth Duw, cynllun dirgel Duw oedd wedi danfon nhw i weithio yng nghau Boaz. Ac felly, da ni'n cael ein cyflwyno i'r pedwerydd cymeriad yn y stori yma. Sef y cymeriad sydd yn y cefndir, ond actually yn rheoli'r cyfan, sef Duw ei hun. Mi oedd Duw wedi harwau nhw yn ôl i Bethlehem. Mi oedd Duw wedi harwau nhw i gau Boaz. Ond ar y pryd, oedden nhw ddim yn gwybod hynna. Achos dyna sut mae Duw yn gweithio, ynda? Mae Duw yn anamal yn gweithio yn dawel ac yn y dirgel ac yn y cefndir yn ein bywyd ni. Bydde fe neis weithiau tasyn ni'n deffro yn y bore a clywed Duw yn dweutho ni beth i wneud bob dydd. A chyfo, weithiau mae rhai Cristnogion yn cael breuddwyd neu yn clywed gair yn glir yn neidio allan atyn nhw o'r Beibl. Ond rhan fwyaf o'r amser, mae Duw jyst yn gweithio'n dawel yn y cefndir yn dydy. A dim ond wrth edrych yn ôl, da ni'n gallu gweld bod hynna'n wir a bod hynna wedi bod yn gweithio. Ac ni'n gweld Duw yn dawel yn gweithio yn y cefndir yn yr hanes yma. Ac Ruth yn dweud wrth Naomi bod hi wedi bod yn gweithio yn cau Boaz, a mae mateb Naomi ar y sgrin. Bendith yr arglwydd arno, meddai Naomi. Mae wedi bod yn garedig ato ni, sy'n fyw a'r rhai sydd wedi marw. Mae'r dyn yma'n perthyn i ni. Mae e'n un o'r rhai sy'n gyfrifol amdano ni. Nawr mae'r ail rhan yr adnod yna, y bit mae wedi bod yn garedig ato ni. Nawr, mae'n ddiddorol, yn yr Hebraeg gwreiddiol, mae bach yn amwys os ydy'r mae, os yw'n cyfeirio at Boaz neu at Dduw. Mae'n ddiddorol. Allwch chi ddim dweud yn iawn o'r Hebraeg gwreiddiol os yw'n cyfeirio benodol at Boaz neu at Dduw. Ac ar ryw wedd, falle bod yr amwysedd yn dysgu rhywbeth i ni. Hynny yw, falle mae Boaz sydd yn darparu, ond falle mae ffordd Naomi o weld mae Duw sydd tu ôl hwnna. A dwi'n meddwl mae yna rhywbeth pwysig yn hwnna. Sef, weithiau, mae Duw yn darparu, ond mae e'n darparu drwy bobl yn dydy. A weithiau, da ni yn anhofio hynny. Weithiau, da ni yn meddwl, da ni'n gofyn i Dduw wneud rhyw wahaniaeth yn bywyd ni. Heb sylwi fod Duw wedi danfon person falle mewn i'n bywyd ni, a dyna ydy'r gwahaniaeth o da ni isio. Da ni falle weithiau yn disgwyl am air clir gan Dduw, heb sylweddoli bod yna ffrind i chi sy'n Gristion eisoes wedi rhannu gyda chi. Ac yn y blaen, chi'n deall eich pwynt. Mae Duw yn gweithio trwy i ddisgyblion yn y byd. A ni, fel Cristnogion, ni fel eglwys weithiau, ydy traed a dwylo Duw yn y byd. Weithiau mae'r rhagluniaeth Duw yn gweithio allan trwy i ddisgyblion yn caru a gwasanaethu pobl fel mae Duw wedi'n galw ni i wneud. A dyna mae Boaz yn wneud yn yr hanes yma. Mae yna rhywbeth o galon a tosturi Duw yn y ffordd mae Boaz yn trin pobl, a ffordd mae Boaz yn siarad efo pobl, a ffordd mae Boaz yn trefnu i fusnes a'i geiau ac yn y blaen. Trwy Boaz, mae pobl yn gallu profi rhywbeth o galon Duw. Nawr, yr her dwi eisiau rhoi i ni, ydy'r cymdeithas o'n cwmpas ni heddiw, trwyddo ni, yn gallu profi rhywbeth o gariad a tosturi Duw. Ydy ni
yn codi i'r her o fod yn Boaz yma yng Nghaernarfon. Mae'n cofio lle nes i ddod ar draws yn ddiweddar. Mae un o'r mi ddyle y ffordd da ni fel Cristnogion fyw yn bywyd wneud i bobl sydd ddim yn credu gwestiynu i anffyddiaeth. A mae yna her fyna, does, ti'n gwybod, i ni fyw yn unol â gwerthodd y deyrnas a bod pobl rhywsut trwy hynna yn edrych tuag at y Duw da ni yn ei addoli. Felly jyst i grynhoi y neges am bore yma. Yn y bennod yma, mae yna stori newydd yn dechrau cael ei ddweud yn hanes Naomi a Ruth. Mae'r hanes yma'n dweud bod dim rhaid i nhw gael ei diffinio yn ôl stori ddoe. Does dim rhaid iddyn nhw gael ei adnabod fel ffoaduriaid, fel tlodion. Does dim rhaid iddyn nhw just setlo ar fyw ar y gweddillion yn y cae. Ond maen nhw'n cael ei anrhydedd a'i hirddas wedi hadfer gan Boaz. A mae hwnna'n gysgod o'r ffordd mae Duw yn anrhydeddu a rhoi urddas i bawb sy'n troi ato fe. Mae'r un Duw sydd wedi gwau ei hun mewn i stori Ruth a Naomi yn dymuno gwau ei hun mewn i stori bob un ohono ni. Mae yna bethau anodd yn codi ym mywydau pob un ohono ni. Pethau anodd iawn wedi dod ar draws llawer un ohono chi yn y blynyddoedd diwetha. Dwi'n gwybod hynny. A nid Duw sydd tu ôl unrhyw galedu da ni yn ei brofi. Ond mae Duw yn gallu bod yn rhan o'r bennod nesaf yn eich bywyd chi. A fe all y bennod nesaf yna fod yn bennod goleiach na'r bennod sydd wedi bod, oherwydd bod ni'n gweld bod hwnna'n wir yn hanes Naomi a Ruth. Ac wedyn jyst atgoffa chi ynglyn â her Boaz. Mi oedd Duw yn gweithio trwy Boaz yn yr hanes yma. Yn yr un ffordd mae Duw heddiw dal i symud yn y byd trwy ei eglwys, trwy chi a fi. Felly ydyn ni yn agored i dderbyn i ysbrydau i fod yn Boaz yn eich gwaith bore fory, gyda'ch teulu, yn y gymuned a'r gymdeithas yn ehangach. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni yn diolch am yr hanes yma ac yn gweld Naomi a Ruth fel pobl bregus o Dduw Dad, pobl vulnerable. Ac o Dduw Dad, i ni'n cyflwyno unrhyw un bore yma o Dduw Dad sydd yn teimlo fel bod nhw mewn lle bregus ar hyn o bryd. Ac yn gofyn i ti nesau atyn nhw a dangos dy gariad iddyn nhw. Da ni'n diolch o Dduw Dad fod dy deyrnas di, fod y Beibl yn rhoi gymaint o arweiniad, gymaint o fframwaith i ni, fframwaith ymarferol iawn ynglyn â sut y gallwn ni drefnu yn bywyd a trefnu cymdeithas a helpu yn gilydd mewn byd toredig fel hyn. O Dduw Dad, helpa ni gyd reslo gyda'r Beibl, a reslo be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni ynglyn ag arian, reslo be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni ynglyn â sut y dylen ni drefnu yn economi a'n gwleidyddiaeth a pob dim. Paid â gadael ni fod yn siei o edrych be mae'r Beibl yn dweud am gwestiynau pwysig fel yna. O Dduw Dad, i ni'n diolch am yr ysbrydoliaeth yn yr hanes yma, fod Boaz yn trin y merched yma'n wahanol. A gad i ni weld hwnna fel her i ni hefyd drin pobl yn wahanol. Paid a gadael i ni fel Cristnogion fod yn bobl sydd yn
mynd gyda'r chi. Paid â gadael i ni fod yn bobl sy'n edrych mwy fel y byd nac edrych fel teyrnas Dduw. Helpa ni o Dduw Dad gael mwy o dosturi Duw yn calon ni. Fel mae'r emyn Saesneg yn dweud, break my heart for what breaks yours. Helpa ni gael calon dosturiol at y gwan. Helpa ni gael calon dosturiol at y dilais yn yn cymdeithas heddiw. A helpa ni fel eglwys i fyw allan yr efengil gyfan. Yr efengil sy'n helpu pobl yn ymarferol, ond yr efengil sy'n pregethu maddeuant, urddas ac adferiad i'r person cyfan wrth adnabod a perthyn i'r Duw sydd wedi creu pawb yn ddiwahân ar ei lun a'i ddelw ei hun. Felly o Dduw Dad, mi ydyn ni yn derbyn dy ysbryd di o'r newydd i ni fyw fel Boaz yn bywydau a'n cymdeithas heddiw. Amen.